Un jour, à Florence, j'ai rencontré ma femme. Elle s'appelait Marguerite et aimait beaucoup Magritte. Alors, je lui parlais du peintre, de sa pipe, de sa pomme. Oh, qu'elle riait alors quand je lui parlais du peintre. Elle riait si fort que j'en perdais mon latin. Pourtant, je n'avais jamais appris le latin, mais j'aimais beaucoup à le perdre. Cela me donnait l'impression d'avoir été instruit, un jour pas fait comme un autre. Faut préciser qu'avant de ne pas être instruit, j'aimais beaucoup autrui, et aujourd'hui encore continue à beaucoup aimer l'autre oui. Vous savez, ce oui qui ne vous appartient pas et que pourtant vous comprenez. Commençons par le début. Quand Marguerite et moi nous nous sommes aimés, quand Marguerite et moi avons oublié, quand Marguerite et moi ne nous connaissions pas. Il faisait soleil ce jour-là, un avril d'été. Je finissais d'approvisionner le rayon des produits du monde dans un grand hypermarché. Ce rayon me faisait voyager. C'était là sa seule vocation. Un voyage d'épices, de couleurs. Oui, de couleurs plus chaudes. De jaune, de rouge, un peu de vert. Le bleu, c'était pour les pays de l'Est. J'aimais beaucoup les calamars en boîte, à l'américaine, ou dans leur encre. Les turrón aussi, ces nougats d'Espagne aux différentes consistances. Puis l'horchata, ce lait sucré au goût de céréales, mais un peu trop sucré. Elle n'était distribuée que par Choufi. Or, il mettait bien trop de sucre. J'aurais aimé en goûter d'autres. Un ami à moi s'en servait pour faire des Russes blancs avec de la liqueur de cacao à la place de sel au café. Ed, cet ami, m'avait dit un jour que si Marlène m'avait quitté, c'était parce qu'elle ne mesurait pas l'importance du jaune et du rouge dans les rayons des produits du monde. Il m'aurait bien emmené sous ses draps, mais je lui avais dit que je préférais ces Russes blancs au cocoa. Ah, Marlène, je t'aimais bien pourtant, mais toi m'as-tu seulement aimé. Bien sûr, tu aimais mon petit grain de sel que je mettais dans ton beau sablé tout doré, mais tu savais que j'avais la Bretagne en horreur. Or, toi ne jurais que par elle. Tu rêvais d'être une de ces femmes de marins restées sur la terre ferme, tandis que par l'aimer téméraire braver les vagues du cœur, les tempêtes des disputes à l'empêcher les sardines argentées de la gloire, les maquereaux à fumer au poivre de ton désir. Marlène, oh oui, Marlène, je ne suis et ne serai jamais ce marin tant volontaire, adorant les grisailles agitées qui se bousculent au-dessus de notre maison de pierre, modeste, certes, mais si chaleureuse quand on y entre et que l'odeur réconfortante de ta soupe de poisson marmonne sur la gazinière de cuivre. Et les dindons et les rhododendrons qui dorment dans notre beau petit terrain, et entre lesquels tu aimes y étendre le linge quand vient sécher, jupon l'été, quand les pinces à linge aux couleurs prédéfinies pour chaque type de vêtement dansent comme dans un Disney. Non, Marlène, t'en avais rien à foutre. Tu t'es barré avec l'autre Gugus, là, tu sais, le gars qui t'a emballé, que tu t'es laissé faire, et que tu m'as dit 15 jours plus tard que nous deux, ça ne pouvait plus continuer parce que ça n'avançait pas. Tu es parti, et je suis resté avec l'envie de tout plaquer pour te l'acheter ta propriété dans ton pays où il ne pleut que sur les cons. Tu parles, c'est toi la conne. En cet avril d'été, en ce jeudi de tous les jours, tandis que le jaune et le rouge me faisaient voyager, un couple de 20 piges est venu à moi et m'a dit que je leur plaisais. Je n'ai pas tout compris sur le coup, mais très vite, le garçon m'a fait savoir que sa nana voulait tester un truc à 3 et que ma tronche leur revenait. J'avais jamais fait ce genre de truc. Après tout, c'était un voyage comme un autre. Ils m'ont dit qu'ils souhaitaient qu'on se retrouve au Buena Noche dans la soirée. Je leur ai dit que je verrais. La fille était plutôt mignonne, habillée un peu babloche, mais le côté hippie me plaisait assez bien. Le mec, je m'en foutais un peu. À la rigueur, je pouvais voir avec Ed. Peut-être que lui, ça le brancherait plus ce genre de truc. Quand il était allé au Brésil, il avait déjà fait des parties de ce genre. Du coup, je leur ai demandé si Ed pouvait venir. Ils m'ont dit qu'ils étaient OK. Il y avait du beau monde au Buena. Ça dansait la salsa, la lambada, les mojitos et les ratos. Ed avait mis sa chemise verte aux reflets de coraux et aux manches froufrou. Le vlog qui dansait comme un cador. Les hanches étroites faisant tourner son petit cul droit. Les bras en l'air, comme lorsqu'il paradait au Brésil. Les nanas l'adoraient, les mecs aussi. Et moi, matais la douce folie qui s'emparait du Buena, ma sangria qui attendait la prochaine. Jim et Spleen s'impatientaient. Alors, ils nous faisaient des Russes devant tout le monde.
pas tout à fait devant tout le monde d'ailleurs. Il y avait un coin fumeur où nous nous retrouvions. Tandis que je patinais Spleen, Jim me caressait la cuisse. Le pire, c'est que ça me tortillait la gaule. Mais à vrai dire, c'était pas mon kiff. Forcément, quand on te cajole la cuisse, peu importe le genre, ça te torgnole le zigouigoui. Une fois au bar retourné, Ed se faisait tournoyer par toutes les guibolles du club. Il aimait finalement se frotter aux lèvres étroites et bien mouillées. Le Buena avait pour réputation de ne jamais repartir seul. Je branchais Jim et Ed pendant que je farouchais avec la Spleen. On se brindilla au moteur. Je la taguais entre cuvette et brosse à merde. Ce qu'elle kiffait, putain. Qu'elle gémisse fut une chose, mais qu'elle me plante son god dans le cul en fut une autre. Elle avait apparemment toujours un god entre les jambes. Merde, c'en était une. Aussi froufrou, aussi trou-trou. Non, déconne pas, mec. Ah, c'en est bien une vraie, une belle guibole et une étroite. Qu'est-ce qui me passa par la tête? Après la moiteur du billard. Oh, ben je te raconte pas le god de la quille. Et vient que la boule noire, un antillais, se frottant entre Ed et Jim. Pour Spleen, c'était plus ça. On y va, qu'elle fit à moi et Ed. Jim resta à faire 3 bandes avec Moumous l'antillais, tandis que nous quittions Moritendre et tous les 3 le Buena. Par les ruelles du retour, les épiceries voleuses des carrefours, nous gagnâmes l'appartement de Spleen à 15 minutes du Buena. Une vieille bâtisse à l'escalier de bois, une cour intérieure couverte rappelant le goût du Moyen-Âge, des pavés grossiers, des toilettes d'extérieur hors d'usage, un skate, 2 planches de surf, un tam-tam et un djembé sur le palier. Une fois passés les 2 étages, nous pénétrâmes tous les 3 l'antre. Spleen préparait de quoi faire un bang. Ed et moi engloutissions le vin moelleux à moins d'1 € et shootions la vodka à 9. À ce prix-là, c'est pas le porc beef qui surviendra, mais les boyaux, le rein, le foie. Elle mit un vinyle, un dorze, le temps du bang, un flamant rose pour l'indigeste. Ed badait doucement. Il avait besoin des foules, des guibolles sans saudade. Ici, c'était trop glauque. Un plafond bas, des murs jaunis et déchirés, des ampoules sans abat-jour, un canapé qui puait et bouffé par un chien trépassé, la poêle sur le feu qui faisait frire la kétamine. Parti pour parti, on se mit là tous les 3 les narines, les gosiers et les poumons. Puis Spleen se mit à poil sur la moquette du studio et nous attira à elle par le bras. Nous nous occupions d'elle, raidasse et défoncée, eûmes l'impression de sortir de nos corps à cause de cette fichue quêta. Entre-temps, entre divers temps, Jim revint et Ed et moi ne nous souvenions plus. Les yeux clos, bandés par la tête migraineuse, le cœur affolé, j'avais froid. Je tâchais d'ouvrir les paupières, mais seule Louis se montrait conciliante avec moi. Je percevais la ville et son brouhaha matinal ou d'après-midi, mais je ne comprenais rien à ce brouhaha. Des marteaux-piqueurs, des voitures, des écoliers, des O et des I, des R roulés, avalés, des L plus que des R, puis un pigeon, une tourterelle, ne sais, qui roucoulait tout près de moi, à la fenêtre, vraisemblablement, la fenêtre entr'ouverte. Mes yeux recouvraient peu à peu leur vivacité naturelle. J'étais nu dans une baignoire. En face de moi, il y avait Ed, nu lui aussi. Il ne semblait pas recouvrer sa vivacité. Il devait être mort. Je compris alors que ce jeudi du rayon des produits du monde m'avait fait voyager et atterrir loin du Buena Noche, très loin, si loin que ma langue maternelle m'avait été coupée. J'entendais des gens, des voix de femmes dans la pièce d'à côté qui parlaient. Elles paraissaient chuchoter comme pour ne pas réveiller un nourrisson. Le nourrisson, c'était moi sans la langue, mais surtout moi ne bougeant plus. Impossible de bouger les jambes, les chines, seuls les bras, très lourds, supportaient la gravité et pouvaient s'en détacher de centimètre en centimètre. Je finis par regarder mon corps, il était devenu imberbe, nous avions dû le raser. J'avais si mal au bassin, si mal dans le bas du dos, le dos tout entier même. Pauvre Ed, il n'avait pas survécu. Quel malheur que de cette Spleen, cette Queta, ce Black Floyd venu nous faire migrer ailleurs qu'il ne lui fallut. Ici, en dehors du brouhaha mélodieux et fleuri, je sentais que j'avais morflé, que ça n'était pas fini. Je n'avais pas migré au soleil, mais en enfer. Je commençais à peine à pouvoir tourner la tête. Je percevais par ma droite une coiffeuse couleur crème, au bord ornée à la feuille d'or. À gauche du miroir ovale, un vase et des fleurs à l'intérieur. La transparence du vase indiquait qu'il était assoiffé, tout comme moi. Les marguerites séchées s'étaient figées en un temps parfait et déserté. Était affichée au-dessus de la coiffeuse une peinture ressemblant fort aise à un Magritte.
Les amoureux s'y embrassaient, les visages recouverts d'un drap les enlaçant. Était collé à droite du miroir un écusson de Firenze, et ensuite, et encore à droite, punaisée sur le mur, cette fois, une carte détaillée des quartiers de Florence. Marlène, Magritte et Marguerite, ma conscience s'effritait au fur et à mesure de ma vue s'évadant dans un champ entier de marguerites aérées et décoiffées par un vent tiède venu du sud, les voiles, les draps, les linceuls dépourvus de corps et de baisers, des pipes sans le tabac, des encornets de calamars marinés, des feuilles de vigne farcies de riz assaisonné, des pois chiches d'un Moyen-Orient hospitalier, et des femmes s'avançant au-dessus de moi, me chantant une berceuse italienne, une nina nana. Moi, sans le spleen détaillé de ma vie passée, Marguerite, mon amour, j'ai soulevé le voile et je t'ai vu comme un aveugle insensé, mourant dans une ville renaissante, sans plus aucun abat-jour.